Yasua wauhkataya sapta 16, bors 1, ba sapta 18, bors 28 ba kat. Dawan Aisa Gâd, man luhpiam Jisas Kraist wan Dawan ninara tingki mai wisna. Yang nani kli man bilam painkira lamara aulna, Dawanki, bara naha bila yamnikira smalkanka nani na yarka muihki bara laikra bani kiamara, Dawan, pain walan kabia. Aisa painkira, man bilam karnakira ba, man bilam kasakkira ba, Dawanki, yas uplikam nani kiamara dimbia, Dawan. Bara swaki sakan sturka yamni ba bribia manra kasak mai luki wal, Dawanki. Dawanki, help ai muns yang nani manra kasak mai lukaia kupia aiska wal, Dawan painkira. Kupi munuhta wina dukiam daukaia. Naha smalkanka yamnikira aula ba, Dawan, kiama bani ba yamni walbia. Kupia lukra bani ba manra tawi balbia, Aisiki. Help ai muns yang nani diara kasak ba aisaia, diara kasak ba daukaia, Dawan. Upla nakra ra, upla mawanra, Dawanki, man warkkam, man dukiam dadaukra baku upla mawanra iwaia, Aisiki painkira. Tingki mai wisna naiwa, Dawanki, man mita na chanska na wankram yang nani man bilam lamara aulna, smalkanka yamni nani ba uplikam bani wal takasbia, Jisas Kraist wan Dawan nina painkira ba brihki yang nani puri suni tingki mai wisna. Amen. Aitani muihki nani, yawan kli Dawan bila painkira lamara aula sa, baha lika Yasua Ulban Wauhkatayara sapta 16, borska 1 ba wina yawan nani wan taura kaiki wabia. Yawan bara kaiki kabia Efrain bara Manases kiamka, Josep luhpia waitna wal kan ba kiamka nani, kiamka nani ra tasbaia yaban ba. Yawan pat sapta 15 ra kaikan kata, Juda kiamka nani ra tasba yaban ba. Juda kiamka nani ba tasba tara pali brin. Dawan yamnika ailal pali brin, bara Juda kiamka tila na waitna kum nina Kelep, witin sin tasba tara brin. Ai waihla nani ra sauhki tikan. Bara baha sauhki tikan ba wina war ba mahka takaski kan. War ba wira takaskan bara Israel nani ba ai wingka puhbaia sip kan ai tasbaia dimi wan bara. Bara nanara kau kiamka nani kumkum ai tasbaia briras, bara baha nani ra ai tasbaia yabaisa. Sapta 16 wina ai taura aula bara kaisa aisi kaikaia, bors 1 wina bors 4 ba kat naku wisa. Josep kiamkara yan tasbaia nani ba Jardan awa lalma saitra sa, Jeriko wina laya aubi ba pura tanira. Baha wina ban upla iwras tasbaia il untika nani, Jeriko kat auya ba ban Betel kat. Betel wina wiaia kaka Luz kat, Arkita nani tasbaia baklwi auya, Atarot kat. Ninkara muna tani Jaflet uplika nani tasbaia bak Bet-horon lama maia ba kat. Ba wina Geser kat bak ban Mediterraneo kabuka ba kat taki wan. Manases bara Efrain Josep kiamka nani ba na tasbaia nani na brin. Josep ba kiamka wal brisa, Josep kiamka luhpia waitna wal kan, kum nina Efrain bara wala nina Manases. Manases kiamka ba sika baiwi takan kan. Manases kiamka ba kiamka ba baiwi takan. Josep luhpia nani tasbaia ba dukiara aisisa. Josep ba Jekob luhpia waitna Rakel wal baikan ba kan. Jekob ba Josep luhpia waitna wal ba ai luhpia nani tilara kiamka baku kulkan kan. Tasbaia yabia pyuara naha uplika nani kiamka ba sin ai luhpia wal nani ra tasba yabuia baku ai mula nani ba Josep watlikara brin. Josep watlikara takaskan Efrain ba Manases ba wal. Bara nanara nara yawan kaikisa Efrain kiamka bara Manases kiamka wal. Bara Dawan mihta baha nani ra tasbaia nani yaban ba dukiara aisisa, kuna yawan nu kaia sa Manases kiamka sika baiwi takan, kiamka ba baiwi takan kan. Manases kiamka ba bakriki kum ba Ruben bara Gad aikuki Jardan awala baila wala takaskan. Kli Manaseska kiamka bakriki wala ba lika takaskan kan, Israel kiamka wala kau nain ba baha aikuki takaskan Jardan awala baila walara Jasua aikuki lui wan. Bamna kaisa borska 5 wina borska 10 ra aisi kaikaia naku wisa. Efrain masri kau kiamka nani tasbaia ba dukiara lika naku sa. Atarot Adar lalma tani Bet-horon pura kat, baha wina Mediterraneo kabuka kat wi ba. Yahbra tasbaia yabalka ba Mikmetat kat kan, bara baha wina auya tasbaia lalma tani Tanat-silo kat. Bara ba ninkara hanwara lui auya kan, ba wina maya tanira Astarot bara nahara kat, ban Jeriko lamara wih Jardan awala kat takaski kan. Tapua wina piarkika ba muna tanira auya kan, gena tingnika bara Mediterráneo kabuka kat. Na tasbaya sika Efrain kiamkara yabata ba, upla kulkanka praiska ba kat. Baku sin tawan tara bara tawan sirpi nani kumkum bara kan, Manases kiamka iwi kan ba tasbaya tilara kan ba, baha nani ba Efrain nani brin. Sakuna Efrain kiamka nani bui Geser wina gena uplika nani ba sakras kan, ban swin ai tilara iwaia, ban sakuna yan aibapi kan ailal mana lika. Naiwa yua kat gena uplika nani ba ban bara iwisa. Yawan nara kaikisa Efrain tasbaya piarkika ba Jardan awala wina Mediterráneo kabuka ba kat ban auya sa wisa. Yahpika ba baku yahpika kan. Efrain kiamka ba upla ailal pali sahwan kan. Ba mita tasba witin nani tasbaya ba sirpi kan. Manases kiamka tilara sin witin nani tawan nani brihki bara iwan Efrain kiamka ba. Efrain kiamka nani ba genan kiamka nani ai tilara, genan kiamka nani sut ba sauhki tikras kan, bara masbin aikuki ai tilara ni iwan. Baha wal witin nani ba ai sawi tiwan. Dawan Gâd mihta win kan, genan ra kiamka nani bara ba sut kat sauhki tiki banghwbia. Sakuna Efrain kiamka nani ba Gâd bila kat wali daukras kan, ba mihta witin nani ai sawi tiwan, baha uplika daukanka ba saura pali kan Dawan nakrara. Ba mihta Efrain kiamka ba ai kainara wan taim ai sawi tiwan. Witin nani ra Dawan adar yaban kan ai waihla nani ai mawan wina saki lulkbia. Sakuna naha kiamka nani ai Gâdka bila ba kulkras kan, bara masbin ai waihla nani ba ai tilara swin iwan, bara taim nani balan ba wal sim dusa aikra bara ba baku pawi, pawi, pawi witin nani ra ni ikan. Ba mihta yawan kaikbia wihta nani wauhkataya ra wabia taim, dia takan sa naha uplika nani wal. Sapta 17, borska 1 wina 8 taura wala bara, sapta 17, borska 1 wina borska 2 ra naku wisa: Na tasbaya sika Manases kiamka nani ra yaban ba, Josep luhpia almuka ba. Makir ra aiklaklabra kata ba Manases luhpia almuka ba bara Galak aisika. Galak bara Basan tasbaya ba brin, bara lalma tanira, baku sin tasbaya piarkika kan ba lat lulki kaikan, ai kiamka kulki kaikanka praiska ba kat, Manases luhpia wala nani ra, Abiezer ra, Helek ra, Asriel, Sikem, Hefer bara Semida, naha nani Manases luhpia nani bara Josep mulika nani kata. Yawan nara kaikisa Manases kiamka ba baiwi wal ra takan. Bakriki wala ba Jardan awala baila wala ra takaskan, bakriki wala ba Jasua aikuki Jardan awala ba lui wan. Gad kiamka nani aikuki iwi kan bailka wala Jardan awala baila wala ra, bara Ruben kiamka nani aikuki. Bakriki wala ba lika ba Jasua aikuki lui wan kan ba. Baku sin yawan nara kaikisa Manases ba Josep luhpia waitna almuka, bara witin nani upla ailal pali sahwan kan, bara ban witin nani tasbaya ba Cineret lagunka un kat balan kan. Cineret lagunka wia tanka ba, baha ba Galili lagunka ba dukiara aisisa. Kan witin nani baha pyuara, baha uplika, genan uplika nani ba Galili kabuka ba nina Cineret maki kan witin nani ai yuara. Ba winara Israel nani bal iwan taim nina Galili kabuka makan. Bamna borska 3 wina 6 ra naku wisa: Sakuna Selofat, Hefer luhpia bara Galak mulika kan ba, Makir luhpia bara Manases mulika, luhpa waitna kumi sin apu kan. Sakuna luhpa mairin baman mat sip bri kan. Maha mairka nina ba naha nani kata: Mala, Nua, Hogla, Milka bara Tirsa. Naha mairka nani na pris Eleasar bara Jasua walra wan bara tawan witka nani ra sin, bara witin nani ra win: Dawan ba wan blikan Moses ra wiaia tasba wankbia, baku sin wantaia nani ra. Bara Jasua tasba witin nani ra yan ai aisika taika nani ba wal baku, dia Dawan win kan ba ba kat. Baku natkara Manases kiamka ba tasba pis mata wal sip brin, ba purkara Galak bara Basan tasbaya nani, baha lika Jordan lalma tanira bara kan. Kan Manases luhpia mairin nani ra lika tasba yan waikna nani ra baku. Galak tasbaya lika Manases kiamka wala nani ra yan. Yawan nara kaikisa waikna kum nina Selofeat. Manases kiamka tilara na waitnika luhpa waikna apu kan. Sakuna luhpa mairin nani baman faip brikan. Baha ai kiamka nani tilara tasba yabia win ba bara yaban. Dawan ba wi Moses ra pat smalki win kan, naha uplika nani ra tasba yabia, naha mairin nani ra tasba yabia win kan, ba lika Kulki Kaikan wauhkatayara sapta 27, borska 1 wina borska 5 ra aisi ba baku. Dawan adar yaban kan naha Selofeat luhpia mairin nani ra tasba yabia. Bors 7 wina bors 18 ba kat naku wisa: Manases kiamka tasbaya ba Aser wina Mikmetat kat kan, baha lika Sikem mawanra kan, bara ban waupasa bak wata, Tapua laya karma ba kat. Tapua tasbaya ba Manases kiamka dukia kan. Sakuna Tapua tawanka pali Manases wal ai baila kata ba, baha lika Efrain kiamka dukia kata. Ninkara piarkika ba waupasa tanira iwi wata, gena tingnika kat. Kabu baman Efrain tawanka nani na Manases tawanka nani tilara kan. Ban sakuna yahbra tanira tingnika ba Manases tasbaya kan. Kabu kat taki auya kan yabalka ba wal. Efrain lika muna tingnikara kata, bara Manases ba lalmara. Ai piarkika ba Mediterráneo kabuka kat. Aser kiamka tasbaya ba lika yahbra tanira bara Isakar lika lalma tanira kan. Manases sin naha tasbaya nani brin Isakar bara Aser tasbaya nani ra. Kumi bani tawan sirpi nani ai lamara bri ba aikuki: Bet-sean, Ibleam, Dor, Endor, Tanak bara Megido bara il nani yumhpa ba sin. Sakuna Manases kiamka nani ba lika na tasbaya briras kan genan uplika nani mapara buan bara ban bahara takaskan. Ninkara Israel luhpia nani ba kau karna takan pyuara genan uplika nani ra taibi munan lal mana aibapaia. Sakuna tasbaya wina sakras ban swin bara iwi kan. Yawan nara kaikisa Manases kiamka nani ba tila wina waikna nani Jasua ra wih aisan witin nani ba upla ailal sa. Tasba ba ai pitka kat dakbi briras kan. Kan genan nani ra pura luaia ba witin nani mapara karna baku kaikan. Sakuna witin nani ra baha tasbaya ba Dawan mita pat yaban kan bara il nani dus tara nani pawi kan ba sut witin nani ra yaban kan, kan witin nani dukia Dawan mita baku win kan. Sakuna witin nani ba Dawan win ba baku daukras kan. Kan Dawan mita win kan, man nani waihlam nani ba tilam wina kangbi saks. Manases kiamka nani ba ai waihla nani aikuki ai tilara iwan. Dawan mita win kan man nani tilam wina baha uplika nani ba kangbi saks, aikuki lamara iwpara. Sakuna witin nani ba aikuki ban ai tilara iwan, ba mihta Dawan klalka ba witin nani purara balan. Dawan mihta diara kum saura wisa kaka, baha ba saura sa. Sip apia sa yawan nani mita pain sa wiaia, diara kum saura sa kaka. Naha uplika nani ba diara saura ba pain sa win ai tilara swin iwan, umpira kaikan bara taibi munan witin nani ra impuesto aibapbia, sakuna witin nani nu apia kan Setan ba dia lukanka brikan ba. Setan ba lukan saura kum brikan. Baha uplika nani ba yaka aidul lakara mayunaia ba lukanka brikan. Ba mihta Dawan mita win kan Israel luhpia nani ra, sut kat sauhki tiks, kumi sin raya swipara, Dawan adarka kan. Sakuna Israel luhpia nani Dawan dia win ba daukras kan, adarka ba sin witin nani mapara diara apia kulkan. Ba mihta Dawan klalka karnakira ba, Dawan klalka saura ba witin nani purara balan kau kainara wabia taim, ba dukiara kaikbia. Bamna borska 14 wina borska 18 ba kat naku wisa: Josep kiamka nani ba Jasua ra win, dia muni lat lulki ban tasba sirpi wankram, kan yang nani na upla ailal sna bara Dawan yamni ai munan ba. Yasua ba witin nani ra pan aisi win: Man nani upla ailal sma bara Efrain ilka ba sip mai alkbia apia baku bamna, kau unta biara ra was. Feresios nani bara Refaitas nani iwik ba irbi saki baha tasbaya ba brih iws. Nara yawan kaikisa Yasua ra balan Josep luhpia nani baha Efrain kiamka nani ba upla ailal pali kan bara witin nani ra tasba yaban ba sika aitani apia kan o pitka apia kan, kau sirpi kan tasbaya ba. Yang nani ra dia mata tasba sirpi aikram? Yang nani upla ailal sna bara tasba kau tara kum aik. Efrain nani iwi kan ba sika il kau purara tasba ailal kau bara sa, kuna waihla nani sika bara iwisa, kuna witin nani sika bara wi aiklabaia want apia kan. Kaikram, Kelep ba sat wala luki kan. Naha nani sat wala lukisa. Kelep lika wihki Yasua ra win: Yang man ra mamkabisna Dawan ai win ba baku, yang ra kau tasba wira aik ba Hebron ba yang ra aik. Hebron ba tasba tara, tawan tara kan, waihla nani bara iwkan, gigante tara nani bara iwkan. Upla kum Dawan ra kasak lukras taim ba diara sut ba saura man kaikisa. Ai trabilka ba kau tara sa lukisa ki ai Gadka ba wal. Gad ba kau sirpi sa, ai trabilka ba kau tara sa. Kuna Kelep nakra ra lika gigante nani ba kau sirpi kan, ai Gadka ba kau tara kulkan. Ba mihta Dawan ai blesinka nani ailal yaban Kelep kiamka nani ra. Kelep blesinkira takan, tasba pain nani brin. Efrain kiamka bara waitna ailal bara sa, wara aiklaklabra ailal bara sa, sakuna kau sibrisa. Yasua bila wisa: Man nani was, il nani bara uli was, tasba nani ba irbi saks. Bara bara wampla maki banghws. Kau tawan apu sa wima, kau tawan pat dan takanka, kau wel tasbaika tara bara sa. Waihlam nani ba ba wina saki lulks, Dawan pat man nani mihtam ra mai mangkan sa. Sakuna witin nani baku kasak lukras kan. Dawan napakanka witin nani ra dia aisi ba bahki baku kulkisa. Sakuna nu apia sa Dawan Gad witin ra sturi aisi ba. Wisa: Man nani uli was, wihki waihlam nani ba saki lulks ba wina, bara tasbaia ba bris. Samtaim yawan ba patka brisa ban apia. Diara sut ba wai mihta ra wankbia kaka lika daukaia, sakuna man selp winam bara taibi muni, trai muni lika daukaia man kupiam ra balras. Upla kum mihta mai wibia kat, upla kum mihta dauks mai wibia kat, kuna wan kupia wina takras. Blestu wan kupia wina takaia sa Dawan dukia daukaia kaka, blesin ba briaia kaka yawan plikaia sa, yawan mihta makabaia sa, yawan mihta want sa wiaia blesinka ba. Yawan kaikisa Kelep nahki kasak lukan Dawan ra, bara Dawan mihta Kelep kasakka lukanka mana tara yaban. Kuna naha uplika nani lika Dawan Gad ra bahki baku kulkan, pramiska ba diara apia baku kulkan. Ba mihta witin tasbaia briaia kan ba kat briras. Witin nani dia praiska want kan ba kat briras kan, bara ai muhni wal nani bara kaikan taim witin nani tumi sturi aisisa nara. Upla manas kasak Dawan ra lukras ba tumaia laka laik sa ban apia. Upla wala blesin brikan taim witin tumisa, dia mata man tumisma, man sim sat daukma kaka sim sat blesin ba brima. Kasak lukan laka upla kumi baman dukia apia. Ya ya dukia sa man sin kasak lukaia sma Dawan Jisas ra, bara Dawan prana ba man kaikma. Witin nani ra win: Kasak sa naha ilka nani na wan alkras, sakuna Kenan uplika nani twira bara ayan wakinka nani brisa, baku sin Bet-sean ra iwi nani bara Jesreel tawanka sirpi nani langni kau twiaia ra iwi nani ba sin. Bara Yasua bui Josep kiamka nani ra pana naku aisi win: Wiaia kaka Efrain bara Manases wal kiamka nani ra, man nani upla ailal sma bara karnika tara brisma, baku bamna tasba pis baman maikaia apia. Sakuna baha ilka dus ailal bri ba sin brima, bara baha wina diara ailal sakma. Kenan uplika nani dukiara lika man nani bahara iwi ba wina sakma, bara witin nani ba karna bara ayan wakinka brisa kuna. Nara yawan kaikisa trabil kum brisa naha Manases kiamka nani ba. Manases bara Efrain kiamka nani ba wal trabil kum brisa, wisa ai waihla nani ba bara waia lika luksa, kuna ai waihla nani ba sika war dukia nani ba ayan dukia nani baman brisa. Waihla nani ba ridi takan sa ayan dukia nani baman paski. Bara yang nani bara waia luksna kuna diara ai takbia apia ki luksna. Yasua bila wisa apia bui man nani was, man nani upla ailal sma, man nani upla ailal sma, waitna ailal sma, sibripara. Efrain kiamka ba waitna ailal kan, wara aiklaklabra ailal kan. Efrain kiamka wara aiklaklabra ba baku, Israel kiamka tilara waitna wala apu kata wisa. Arma pain yus muni waitnika nani bara kan, kuna sibri sa. Ai waihla nani karnika ba kaikan taim sibri sa, kuna Kelep lika sibriras kan. Jasua sibriras kan. Naha sen sibrinka taka mihta sika witin nani blisin apu ba, naha sen sibrinka taka mihta sika ai waihla tasba dakbi briras ba. Kuna kasak lukan laka yus munan kan kaka, ai waihla nani tasbaia ba witin nani pat dakbi brin kaia kan. Kelep kau waitna wiria gigante nani kan. Bara witin nani lika kau waitna ailal, war aiklaklabra ailal, bara dia mata sibri sa. Samtaim yawan ba wan trabilka ra kaikan taim, wan trabilka ba kau tara baku kaikisa ki wan Gadka wal kan. Kuna wan trabilka ba kau sirpi sa wan Gadka wal. Wan Gadka ba kau tara sa. Wan Gadka ba kau purara sa. Wan Gadka ba kau diara tak daukaia sip sa yawan makabia kaka. Jasua mita Josep luhpia nani ra wisa, man nani waitna ailal sma. Uli was ilka bahna bara uli aiklabi bris tasbaia ba bara, bara wamtla nani maki takas, kiamkam nani ra yas, pat tasbaia nani ra dimram. Yawan ba samtaim laik sa plun piakan ridi ba piaia lika, kuna pata ba pliki sal yaka piaki wan dakakaia ba ka uya lukras, o pliki sal piaki piaia ba ka uya lukras. Piakan ridi tibil ra piaia ba kau isi sa ki pliki sal piaki piaia ba. Jasua sim sat nara wisa witin nani ra, man nani pat ridi sa. Kuna wih pliki saks, tasbayam ba wih bris, aiklabi dakbi bris. Efrain kiamka ba sip apia sa lukan. War aiklaklabra nani ba sip apia sa lukan. Witin nani ba sip apia sa ai dahra walan. Sip apia spiritka ba Setan wina aula. Sip apia spiritka ba upla wina aula. Sip apia spiritka ba Dawan wina balras. Dawan bila wisa man nani wih aiklabi bris, dakbi bris, man nani dukiam wisi maikri sa, yarka upla mihta mihtam dakbiara. Baku sin sapta 18, borska 1 wina 8 taura aula bara borska 10 ba kat yawan aisi kaiki kabia. Kaisa aisi kaikaia borska 1 ba pas. Israel luhpia nani sut ba Silo ra asla takan. Bamna bahara bapan Dawan wal aisaia tintka watla ba. Baha pyua kat tasba lika ailal pura lui brin kan. Yawan nara kaikisa tawan kum nina taki aula Silo. Dawan wal aisaia watla ba Silo ra bapan. Bara bahara Israel nani bui ai Gadka ra tara pali mayunra yaban. Ba pliska ba Israel nani bui bak sakan Gad ra mayunra yabaia dukiara. Israel nani ba Gilgal wina taki Silo ra balan. Silo ba 14 kilomita bri kan Betel wina. Jerusalem wina lika 30 kilomita bri kan. Ba pliska ba witin nani mita swin kan Dawan wal aisaia watla baku, spirit warkka daukaia pliska baku. Bara witin nani bahara wihki muni Dawan ra ai pura suni kan, bara Dawan wal aisaia watla ba witin nani bahara bapan. Baku sin man kaikaia sip sma Wihta nani wauhkatayara sapta 18, borska 31 ra wan wi baku. Ba pyuara, ba pliskara mani nani ailal luan ninkara Dawan watla ba ban Silo ra kan. Samuel pyuara sin Dawan wal aisaia watla ba Silo ra kau bara kan. Bara ba pyuara sika Filistian nani bui aiklabi dakbi baha Dawan lauhbaika watla ba brih wan, ai Gadka timpilkara brisi dingkan. Baha lika kau wan kainara wabia taim wan wibia. Bara witin nani ra pura luan, sauhki tikan Israel nani ra Filistian nani bui. Bara Filistian nani isparka ba Dawan yus munan Israel nani ra klala yabaia dukiara. Man kaikaia sip sma Samuel wauhkataya ulbanka pas sapta 4, borska 10 wina borska 17 kat. Kau kainara Silo ba sauhki tikan kan Dawan bui Israel luhpia nani saurka ba tawan. Jeremaia wauhkataya 7 borska 12 ra baku wisa. Bamna borska 2 wina borska 10 ba kat aulma taim naku wisa, kaisa aisi kaikaia. Ban sakuna Israel kiamka daknika sim ba kau tasba yabras kan. Pat ailal ai tasbaia brin kuna kau kiamka sim ba ai tasbaia kau briras kan wisa. Bamna Jasua bui Israel luhpia nani ra win, dia bila kaikisma kau tasbayam briras? Dawan Gadkam bui muihkam nani ra pat yaban sa. Kiamkam nani wina waikna yumhpa saks, bara blikamna tasba ba kir wapi kaikaia bara yang ra bal ai wibia. Nahki natkara tasbaia ba sin sir muni briaia sip sma ba. Jasua mita wisa, Israel luhpia kiamka kau siete ai tasbaia briras kan nani bara wisa, man nani dia mata nara bui taimkam tikisma, dia mata nara iwi taimkam tikisma? Makabi tasbaia ba aiklabi dakbi bris. Dia ba sut yang mihta aiklabi dakbi maikamna want sma? Kau naha uplika nani ba leksan lan takras kan, kau tukta baku kan, kau aiklabi sin lan apia kan. Witin nani want kan ba yaswa mita dakbi yabia want kan, kuna pramis tasbara sika pat diman. Witin nani aiklabi dakbi briaia kan, pat pramis lika bara sa man nani taki was aiklabaia. Bara witin nani ai waihla nani ra sibri kan. Yaswa witin nani wal waras kaka, waia apia sin aisi kan. Naha waitnika nani bui tasba ba baiki sakanka sim ra yuaia dukiara. Juda lika waupa sa tanira ai tasba nani ba brisa, bara Josep kiamka nani ba lika yahbra tanira ai tasba nani ba brisa. Tasbaia ba baikanka sim daukma ninkara bal tanka nani ba wan wis, bara lat lulki yabamna Dawan Gâd ba ya mawanra mangkbia sapa. Libait nani ra tasba yaras kabia kan witin nani ba lika pris Dawan dukia daukaia laka baman sakan kan. Gad bara Rubin kiamka nani ra lika, bara Manases kiamka nani bakriki ba ai tasbaia nani ba bat brin kan Jardan awala baila walara. Baha sika Dawan napakanka Moses mita pat yaban kan ba. Baha waitnika nani tasbaia ba kir ba laki tanka kaikaia kan ba ridi takan mahka taki waia, bara yaswa mita adar yan man nani was. Tasbaia ba kir laki kaiks bara snata alkma bara kli tawi bal, bara yang nahara lat lulki kaikamna Silo ra Dawan mawanra. Baha waitnika nani wan bara tasbaia ba kir wapi taukan, tawanka nani ba dakni sim baikan, kumi bani ulbanka ba kat yan. Silo ra kiamp ra tawi bal banghwan, yaswa bara kan ba kat. Bamna yaswa bui tasbaia ba baiki saki Israel luhpia nani ra yaban Silo ra Dawan mawanra lat lulki. Yawan nara kaikisa yaswa mita Israel luhpia nani kau ai tasbaia briras kan nani bara ai tasbaia yabisa, bara witin ba daukaia kan kaka lat lulki kan yaura taubia sapa ba tasbaia piska ba. Kan sutra lika yaban dauki kan kuna Dawan bisniska kan yaura yabaia ba kat yabi kan, taura yapas yabaia ba Dawan mita yabi kan. Bara Dawan mihta laki kaiki kan ya lahma sa sapa ba tasbaia ba. Borska 11 wina borska 28 ra naku wisa: Lat lulki kaikan bara Benjamin masrika kiamka nani ra Juda bara Josep tasbaia nani tilara tasba yan. Na tasbaia piarkika ba ta kriki kan lalma tanira Jardan awalkara bara Jeriko yahbra kat wi kata bara ban il unta biara bak muna tanira drawi Bet-aben upla iwras tasbaia ba kat wi kata. Baha wina Lus tanira wi kata wibia kaka Betel waupasa tanira bara Atarot-adar ba kat wih iwi balan. Bet-oron waupasa tani ilka kata munuhta ba kat. Baha piarkika ba tawi kan Mediteranian kabuka waupasa tani ba kat lui, Bet-oron ilka mawan ba kat, ban Giryat-baal kat, nina wala ba Kiryat-jearim, Kiryat-jearim maki kan ba. Baha ba Juda kiamka dukia kan, baha sika muna tani piarkika. Waupasa piarkika ba ta kriki kata Kiryat-jearim tasbaia ba ta kumi wina muna tanira ban wih Neptoa tlaia karma ba kat wi kata. Baha wina ta wala auya ba ban Ben-hinom untika mawan kat, Refaim langnika yahbra tani kat. Ninkara Hinom langnika kat iwi wi kan. Jebus albankia waupasa bak lui muni bara ban En-rogel laya aubi bak wi kata. Baha wina yahbra tani bak lui wan En-semes ra takaski. Baha wina Gelilot kat wan bara baha wina Adumim albankika mawanra bara maya bak Bohan ben Ruben walpa untika wi ba ba kat wan. Ninkara albankia yahbra tani bak lui wata Jardan ilka bila mawanra. Bara Jardan kat iwi kata Bet-hoglan yahbra ba kat lui wata kabu pruan yahbra tani bak wih takaskaia. Jardan awalka plapi snata alkan ba kat. Naha sika wauhpa sa piarkika ba. Diara na wala lika lalma piarkika ra kata naha nani sika tasba piarkika Benjamin masrika kiamka ra yuan ba upla kulki kaikan ba kat. Benjamin kiamka ra tawan nani yaban ba lika naha nani kata: Jeriko, Ben-Hogla, Emet-Kesis, Bet-Araba, Semaraim, Betel, Avim, bara Ofra, Kefar-Amoni, Ofni bara Geba, wibia kaka tawanka tara 12, ai tawanka sirpi nani ba wal. Baha purkara Gabaon, Rama, Beerot, Mispa, Kefira, Mosa, Rekem, Irpel, Tarala, Sela, Efet, Elef, Jebus, Jebus wiaia kaka Jerusalem, Gibea bara Kiriat, wibia kaka tawan tara 14, ai tawanka sirpi nani ba wal. Na tasbaya sika Benjamin masrika kiamkara yan uplika kulki kaikan ba kat. Bara lat lulki kaikan taim Benjamin kiamka nani ra yaban ba tasbaya nani ba. Benjamin ba Jakob luhpia plaisnika kan. Benjamin kiamka nani tasbaya ba piarkika ba Juda bara Manases wal baha nani mitilka kat tasbaya ba yaban kan. Benjamin kiamka ba baku ai tasbaya brin. Yawan nara kaikisa Benjamin kiamka nani ai tasbaya brin ba tasba tara Dawan mihta yaban ba. Ai muihnika nani Josep luhpia waitna nani bara wala nani sin ai tasbaya brin ba mitilkara Benjamin ba takaskan. Witin ba latwankira kan. Ai muihni nani mita sin wantkira kan ai plaisni kiamka kan ba mihta. Aikuki ai tilara latwan kan bara Dawan mihta Benjamin kiamka nani ba yaban tasbaya nani bara tawan nani bara sut bara 14 tawan yaban kan, kuna witin nani kau tasbaya ba tara kan. Bara bahara yaban Dawan mita iwan. Dawan pramis munan kan Abraham ra, naha tasbaya na man kiamkam nani ra yabamna. Bara Dawan ai pramiska ba nara daukisa, Abraham kiamka nani ra baha tasbaya nani ba yaban. Abraham kiamka nani ra baha tasbaya ba yaban bara witin nani bara iwan, bara Benjamin kiamka ba sin ai tasbaya piska ba brin sa. Yawan sin wan Dawan Jisas Kraist ra wai praki yawan ba blesinkira wan daukan sa. Yawan sin wan prapati brisa wan Dawan Jisas Kraist wal asla ba mita. Baha prapati ba yawan ra upla kumi mihta sin wan dakbi briaia apia sa. Yawan nani kasak luki baha ninara waia sa wan prapati ba briaia dukiara. Muihki latwankira nani, Dawan yamnika man wal kabia, kupia kumi Gadka ba man nani tam bribia. Dawan yawan ra diara ailal wankan bara sa. Naha kiamka nani ba nu apia kan Dawan witin nani lahma diara brikan ba yukuwan ra. Yawan nani wan lahma sin diara manas bara sa yukuwan ra. Yawan kau tanka pain briras. Bamna kaisa rait pali Dawan Jisas ra kasak lukaia, bara baha blesinka, spirit ra blesinka bara ya ba yawan briaia. Dawan yamni mai munbia, kupia kumi Gadka ba man nani wal kabia. Naha bila smalkanka yamni na yawan nani wal swin kabia wan Dawan Jisas Kraist ninara. Amen.